Den nächste Sujet ass och interessant. Ech begréissen nämlech bei mer, jo souzesoen Power to the Bauer, d'Jugend vun der Centrale Paysanne, de Service Jeunesse mat hirem President, dem Jeff Schroeder. Jeff, schéine gudde Moien. Schéine gudde Moie Camille. Du hues eng Associatioun, déi aus wéi vill Membere besteet elo mëttlerweil? Et gëtt jo ëmmer gesot, D'Landwirtschaft hätt Problemer am Nowuess. Jo, effektiv, dat constatéiere mir och. Ware mer fréier, ech soe lo virun 20, 30 Joer, nach eng Associatioun mat iwwer 300 Memberen, esou ass et och bei eis net aneschters wéi an der Gesamtlandwirtschaft. Et gëtt ëmmer méi schwéier, Jonker ze fannen. Et sinn ëmmer manner Jonker an der Landwirtschaft an doduerch si mir haut nach zu enge ronn 70 aktive Memberen. De Gros kënnt aus der Landwirtschaft oder sinn Duerch familiär Grënn, ech soe lo mol, de Monni hott nach e Betrib oder Leit, déi bei de Bauer hëllefe ginn. Awer u sech ass jiddweree bei eis am Veräin awer hott iergendwéi e landwirtschaftlechen Hannergrond. Genau. Wat ass d'Vocatioun vum Service Jeunesse? Ech mengen, d'Bauerenzentral, eng laang, laang Traditioun. Wéi laang gëtt et Iech schonn? Eis gëtt et schonn iwwer 35 Joer. Ech géif soen, mëttlerweil bal 40 Joer. Bon, de Service Jeunesse ass u sech an d'Liewe geruff ginn. Ech mengen, d'Centrale paysanne ass jo d'Gewerkschaft vun de Baueren. An bemol ass awer erkannt ginn, dass och e gewëssene Besoin do ass, fir déi Jonk z'encadréieren a virun allem och, datt eng Associatioun gebraucht ginn ass, fir d'Interesse vun deene Jonken an der Landwirtschaft ze vertrieden, quitte dass dat sech zwar ganz vill iwwerschneit mat de Baueren allgemeng, mee grad wat awer eng Betriebsübernahme zum Beispill ubelaangt, wat haut an der Agrarreform d'Ënnerstëtzung vun de jonke Baueren ubelaangt, ass dunn awer erkannt ginn, okay, Komm mir maachen eng eege Jugendsektioun am Fong vun der Bauerenzentral an doraus ass dunn u sech de Service Jeunesse entstanen. Déi Jonk wëll, wéi et ëmmer heescht, déi mat den neien Iddien, mat revolutionären Iddien. Wat sinn dann esou déi Haaptpunkte wou s de sees, dat läit eis um Häerz, dat wëlle mer wierklech ëmsetzen? Jo, wat eis natierlech immens um Häerz läit, ass aktuell déi nei Agrarreform, wou mir eis immens derfir asetzen, fir d'Interesse vun de jonke Baueren, haaptsächlech, wéi gesot, Erstinstallierungsprimmen, Accès zu Gelder, wann ee wëll investéieren, awer och de gesamten Encadrement vun deene jonke Baueren. Ech mengen, dat geet och iwwer Berodungsstrukturen an esou weider, wou mir halt de Moment ganz, jo, vill dru schaffen. Wat awer och fir eis immens wichteg ass, sinn Dossieren, déi och e bësse méi, soen ech mol, an d'Zukunft kucken. Well ech mengen, et si mir am Fong geholl, déi Jonk, déi jo an Zukunft mussen, soe mol, déi Gesetzer a Reglementer ausbueden, déi haut beschlosse ginn. Do denken ech un Saachen wéi zum Beispill Biolandwirtschaft 2030, 2050, wou mer solle bis op 100 Prozent eropgoen. Dat sinn Dossieren, wou mir natierlech och immens dru schaffen, well dat wäerte mir natierlech sënn, déi dann an 2040, 2050 op deene Betriber wäerte schaffen an déi mat deene Konsequenze vun deene Gesetzer musse liewen. An dat sinn am Fong alles Saachen, wou mir momentan ganz immens vill dru schaffen. Vill Jonker denken och un d'Selbstvermarktung. Du selwer bass och ee vun deenen, déi deng Produkten och um Haff ubitt. Ass dat och e bëssen d'Zukunft, wa mer schonn regional, saisonal denken, lokal denken, datt d'Leit erëm méi bei de Bauer ginn? Jo an nee. D'Saach ass einfach déi, déi lokal Vermaartung ass gutt, déi ass och wichtig. Ech gesinn dat bei mir selwer, du hues erëm méi e Bezuch zum Client an de Client kritt och méi e Bezuch zu dir. Mir haten och gëschter, wéi et d'Eröffnung hei war, hate mer zu puer Baueren, stounge mer beieneen, déi Selbstvermarktung maachen. Do hu mer genau iwwer dat doten Thema nach geschwat. Dunn hu mer gesot, jo, säit mir elo Selbstvermarktung maachen, säit mir och méi wéi mir am Geméisbau zum Beispill oder och Leit am Uebstbau méi op de Felder erëm schaffen, Du begéins d'Leit, wa se spadséiere ginn, wa se mam Vëlo fueren. Du hues, du schwätz mat de Leit. D'Leit hunn erëm méi e Verständnis fir dat, wat geschitt op de Felder, wëll se einfach stoe bleiwen, si froen. Ech mengen, wann s de am Buttik bass, wou s de deng Saache vermaarts, froen d'Leit, Wat ass dat? oder Wéi gëtt dat gemeet? Wéi produzéiert Dir? Dat ass immens wichtig, immens gutt, déi Ëffentlechkeetsaarbecht, déi derhanner stécht. Ob et awer elo, soen ech, en Zukunftsmodell fir all Betrib ass, dat gleewen ech éischter net. De Problem, dee mer nämlech einfach hunn, ass, wann all Betrib géing op de Modell goe vun der Selbstvermarktung, da maache mer eis quasi eng eege Konkurrenz. Jiddweree ka vermaarte wéi e wëll, jiddwereen ass fräi, jiddweree soll dat och maache wéi en denkt. De Problem, deen awer ass, ech menge mir erkennen dat jo haut schonn am Groussmarché, am Grousshandel, mir bekloen eis oft, datt eis Präisser nit héich genuch wieren. Dat läit awer och dorunner, wëll d'Offer einfach immens grouss ass, bon, grouss war. Elo duerch den Ukrain-Krich, duerch Corona ännert déi Situatioun sech jo aktuell. Mee dat gëtt awer e bëssen de Problem, wa mer elo soen, an engem Duerf sinn bemol 4, 5 Baueren, déi all dat selwecht Produkt eege vermaarten. Jo, da wëssen d'Leit op eemol net méi, wou soll ech nach akafe goen. Dat heescht, et ass scho gutt, et ass wichteg, datt et gemeet gëtt, mee et ass awer och vläicht ze probéieren, datt mer géigesäiteg als Baueren e bësse Rücksicht openeen huelen, datt mer vläicht probéieren, nit datt jiddwereen am Duerf dat selwecht vermaacht, datt mer eis do vläicht e bëssen ënnerteneen kënnen, nit onbedéngt ofschwätzen, mee awer vläicht kënnen eens ginn, datt mer probéieren, datt vläicht jiddwereen een anert Produkt géing vermaarten, datt mer eis do net géigesäiteg ze vill Konkurrenz maachen, well dann ass et och fir kee méi interessant. Och am Präis natierlech, dee jo och dann eng grouss Roll spillt. Ech hunn et och dowéinst gesot, well Dir hutt viru Kuerzem den Dag um Bauerenhaff organiséiert, mat risegem Succès, Dausende vu Leit, déi bei d'Famill Wester op Alzeng komm sinn. Dat war jo och e bëssen esou dat Gefill, Et gëtt jo nach donieft de Bauerenhaff an der Stad, dat Gefill ze kréien, wat se och hei op där Foire hunn, mol erëm Kontakt mat der Landwirtschaft, Kontakt mat de Béischten. Elo just ass ugeklongen, dass d'Kanner mol erëm gesinn, wou d'Mëllech hierkënnt. Dat ass immens wichteg, well et riskéiert e bëssen esou eppes Abstraktes ze ginn, déi Landwirtschaft, déi produzéiert an d'Land einfach an deem Rayon, wou mer et all eraushuelen. Jo, ganz genau dat ass et. Ech mengen, dat weess du vläicht besser wéi ech, mee ech soe mol, déi Zäit, wou s du jonk waars, do hat jiddwereen e bëssen de Bezuch zur Landwirtschaft. Wann et net den eegene Betrib war, da war et de Monni, deen e Betrib hat. Et war vläicht de Bopi, deen nach de Betrib hat, wou een awer kucke gaangen ass, wien e gesinn huet, wéi et ass. Dat ass awer hautdesdaags natierlech leider Gottes ganz oft nimmi esou, well einfach natierlech vill Famille sinn, wou kee méi ass, deen an der Landwirtschaft tätig ass. Wann een dann nit d'Chance huet, zoufällig nieft engem Betrib ze wunnen, dass een e bësse matkritt, wat leeft, jo dann ass et natierlech immens schwierig, de Bezuch zur Landwirtschaft och ze hunn. Dat kann ee jo och kengem virwerfen, datt d'Leit dat net méi wëssen. Wou sollen se et och gesinn? An dat ass eben déi Saach, wou mir eben och, ech mengen, de Service Jeunesse huet dat jo scho ganz fréi erkannt, scho virun iwwer 35 Joer, datt dee Wandel do géing stattfannen. Dofir ass jo deemools schonn den Dag um Bauerenhaff an d'Liewe geruff ginn. An dofir sinn natierlech all déi Initiativen, déi et gëtt, wéi den Dag am Bauerenhaff, wéi hei d'Foire agricole, wéi zum Beispill eng Mëllichwoch, wou mir och mat bedeelegt sinn, ze organiséieren, ass immens wichteg, wou een, virun allem de Kanner, mee och de Leit allgemeng dobaussen d'Landwirtschaft méi no bréngt an en d'Landwirtschaft am Fong unzepake gëtt. Well ech mengen, dat ass jo dat, wat bei eis um Dag am Bauerenhaff, wat hei zu Ettelbréck jo méiglech ass, Et gesäit een d'Déieren, et gesäit een d'Maschinnen, et kann ee froe goen op d'Stänn, Wéi funktionéiert dat, wéi gëtt eppes hiergestallt, wéi ass d'Landwirtschaft zu Lëtzebuerg, wéi funktionéiert se? An et ass nit nëmmen, datt een dat gesäit mat Biller um Fernseh, Dat ass och flott, dass een dat gesäit, mee kommt hei op d'Plaz, kuckt Iech et hei sur place un, a hei kënnt Der d'Landwirtschaft wierklech upaken. Hues mech erëm drun erënnert wéi al dass ech sinn, mee jo du hues Recht, d'Vakanz um Bauerenhaff an der Zäit zu Räichel fir mech an am Préizerdall war fir mech déi schéinsten Zäit déi et gouf. Do huet et guer kee Palma a keen Teneriffa musse sinn. Jeff, nach eng Informatioun, Wéi kritt een Kontakt mat dem Service Jeunesse vun der Centrale Paysanne? Et gëtt jo de Lëtzebuerger Bauer, wat a sech d'Sproochrouer ass vun der ganzer Gewerkschaft. Wou gëtt et soss nach um Internet Plaze wou ee sech kann informéieren? Ma effektiv, engersäits ass jo de Lëtzebuerger Bauer, den Zeitung, déi vun der Bauerenzentral eemol pro Woch verschéckt gëtt, déi ee och kann abonéieren. Dann do hu mir eemol de Mount eng ganz Säit dran, wou mir halt Informatioune liwweren. Dann hu mer eng Facebook-Säit vum Service Jeunesse, déi ee kann abonéieren, wou mer reegelméisseg Update posten, souwuel politescher Natur wéi och Veranstaltungen, déi mir maachen, Sortien, déi mir maachen. A wann ee soss weider Informatioune brauch, kann een einfach zu Miersch an der Bauerenzentral uruffen. Do fënnt een schonn een, deen engem virun hëlleft. Wat deet sech dëst Joer nach? Gëtt et nach een Highlight, op dat mer kënnen teasen? Jo, mir haten dëst Joer héchstwahrscheinlech, mir si lo an der Planungsphas, mee mir haten d'lescht Joer schonn eng Kéier eise Baueren Afterwork organiséiert. Dat ass an der Planung fir den Hierscht. Mir mussen awer elo kucken, wat dorauser gëtt. An dann, voilà, dat ass elo dach. An dann den, jo, den Dezember an enker, wéi gesot, d'Mëllichwoch, wou mer hoffen, dass déi erëm wäert sinn. Do si mer och all a Gespréicher. An dat wiere elo déi nächst grouss Rendez-vousen, déi mir nach dëst Joer organiséieren. Super, Merci Jeff Schroeder. Bonne Chance dem Service Jeunesse, deen natierlech och hei ass mat engem eegene Stand, oder? Mir hu keen eegene Stand, mee mir sinn awer um Stand vun der Bauerenzentral vertrueden. Also wann der Interesse hutt, vläicht Member bei eis ze ginn oder soss Informatioune wëllt, zéckt net bis laanscht ze kommen. Ech wäert och haut de Mëtteg selwer um Stand sinn. An mee et ass wéi gesot dee ganze Weekend ëmmer een um Stand, och vum Service Jeunesse, deen iech do ka virun hëllefen, wann der Froen hutt. Super, Merci fir de Besuch hei bei eis.